Meitei le Meitei kawngkar inhriet thiem nawna leiin inkapna nasa tak a tlung a, zani zan khan chanchin ei hriet danin an buoi hle a nih. Jiribam Police le mipuihai an inbei. Pasal pakhat a thi, tarik 18, thla 11, 2024, Monday, zani zan, dar 10 le minute 45 PM vel khan mobile tower an raw hnung sawt rak lo guest house Jiribam-a um DIG inhmupui dinga fe Meitei mipui tlangval hon le Meira Paibi hai le an police commando haiin silai an lo kap a. Mi pahni kap fuk niin an hril a, pakhat chu a thi confirm nia hril a ni bawk a nih. Silai kaptupa hming hi Nector Sanjabam ti a nia, a lo hmutuhai chun an hril. Tam tak hliem an um khawm ring a um a. Tear gas an hmang ding ei sawn chu ni loin silai mu tak tak an lo hmang a nih, tiin mipuihai lai mi pakhat chun a hril a. Voi khat el chau khawm ni loin tear gas in an hung kap naw a. Silai mu tak takin direct in an hung kap a nih. Silai mu khawm tam tak hmu a nih. Kuki terrorist hai kapna ding hlak silai mu ei nei nawh, tiin mi pakhatin mipui lai a hril. Senior SP Nector Sanjabam an ti pa hin a kap hlum pa hming chu Athouba, kum 24, son of Tomba nia hril a nih. Anni le anni buoina hi ieng chen am a fe ding ti khawm ei hriet thei naw a. Reng nghal a ti ti khawm ei ti thei bawk naw nih. Hieng thina chen a tlung lei hin. Chun zani zana siet tuoktu, thina lo tuoktu chu hi thlalaka ei suklang hi a nih a. Ama hi kum 24 mi chau a la nih. A sung le kuohai chun inpam ṭhek ṭhek an tih. Anni kawngkar inhriet thiem nawna leia thina tuok a nih ti kha ei lo hriet dinga ei zuk suklang a nih. Zani zana anni le anni an inkapna hin pakhat char a thi hrietin a um a. Amiruokchu khang zozai a bul tienga silai an kap firing a umna khan a hliem chu tam tak an um a nih ti kha ei hriet dan a nih a. Tutu am a hliem, khaw lam an hliemna ti hai ruok chu report ṭha takin ei hang hmu naw a. Mi report ei hriet thei chin hai pakhat a thi a, a hliem khawm an um ti kha report ei hriet dan a.